Portanto, dja sabe, exclusivo ali na 91.1 para manhã de terça-feira ali com o DJ Savali, 14 de agosto de 2018, depois de Nteni Feeling cantado para Willy Semedo na seu recente álbum Si Ki Nu Ta Vive. E gosta dessa música no fundo, ainda não tá mal com o Subil, mas no também panha ou dá início a nossa conversa com o Willy. Willy, agora. Toma que é campeão que Não te contra, certo mesmo. Agora, não pega naquele álbum ali. Assim que não te vive. Mais recente álbum de boa, falar um bocadinho mais acerca de álbum ali, Willy. Epá, é um álbum que foi trabalhar para vários produtores. Nós é tinha que fazer. A mim, Jailson Fernandes, Ligêmia e Gilson Furtado, DJ Brada Flash, Capzona, Maica Monteiro. Epá, nós é teu. Nós é teu que produz aquele álbum ali. Dá nome Si Que Não Tá Vivo para morrer. É um álbum que traz. Epá, que tá fala de relacionamentos, por exemplo, de casais. Epá, problemas de dia a dia, se calhar, e de um relacionamento. Yeah. E também tá traz vários forma que jovens gostam, se calhar, se tá querer levar a vida. E, que, epá, que se tá leva a vida mesmo. E, epá, é noite, é festas, por exemplo, noitadas e. Epá, curte som, curte vida. De certa forma, tem um álbum ali, é um chamada de atenção pelos quais estilo de vida que cada um se te leva diferente. Exatamente. É um álbum que contém 16 faixas, onde que talvez supera no número de faixas. Yeah, 16 faixas. Epá, a mim também a gente tá fazer música, né? Também a gente tá fazer música, então. Você tá fazendo desde 2010 que saí aquele outro CD, na 2015. Então, também a gente tá fazendo. Que as 16 faixas ali, que esse que escolhe, quem acha, mas se calhar, mas está melhor. Mas tem mais música aqui em Campo na CD. Que escolhe que as 16, epá, quem acha que público se calhar tá, também gosta. Então decidi trazer as 16 faixas. William, vou para modo que vou trend 3 anos depois que vem trazer o próximo álbum, e nesse caso, Assim Que Não Te Vive. 3 anos depois do lançamento de Ponto Fraco, que foi lançado em 2015, o Salvo Erro. 3 anos depois, o Encaba te lança, Joe Encaba te lança Assim Que Não Te Vive. Foi o momento certo que eu tinha para lançar, bem? Praticamente, acho que foi agora e que gosto, se calhar é momento de entrar. Depois que entra aquele CD na 2015, entra dois singles ano passado e tive bom feedback de que as músicas, se que a crente entendeu e também com o bolso deixando, aqueles dois singles que entrou, foi bem recebido mesmo na vários países, mesmo Cabo Verde, aquela música levantou o cão, com os seus produtores, epá, mesmo que ele seria de corpo e alma também, ele levantou o cão, mas depois que entrou aquele single ainda conheci mais pessoas, mais amigos, fazem tinha amizade com o mesmo produtores de eventos. Epá, conheci ele levantou o cão, aquela música. Então, mesmo assim, um fã está falando, então quando que tá saindo música nova? Quando que tá saindo música nova? Isso, mais aquilo, tá dando aquela força. E acha, mas já está na hora de trazer mais um álbum. Então foi pressão de fã que trazia outro álbum completo. Como você pensava, talvez o single ainda. Yeah. Agora, esse álbum ali teve várias participações, vários duetos, de Jailson Fernandes, Gilson, e Ligêmia e outros mais, onde que vou falar cada um desses produziu música. Né? Yeah. E Ligêmia, por acaso, ele que produz aquele dueto que não canta, meu cola, ele que produz. Nós também, nós é grande mano, meu cola. E Gilson também canta comigo. Ele participa comigo num Kizomba. Ele também faz parte de produtores que produzem na minha CD. Também participa Jailson Fernandes, ele também que ele que ele, que ele Kizomba também, ele que produz. Também Sati participa comigo. Sati DP está sendo aparece, nesse momento está na Cabo Verde. E Willy, para pessoas entenderem lá na casa, nesse álbum acaba te inspira na coisa que está passando no cotidiano. Mas coisa é mais que te fazer o inspira para você escrever boas música, né? Além de cotidiano que o inspira, aquele álbum ali, coisa é mais que te fazer o inspira. Horas que está ali Cabo Verde, por exemplo. Hoje a mora que. Modi ki, sima N fla, modi ki, modi ki nu ta vive, modi ki, modi ki jovens mais ou menos sa ta vive, e não só li na Cabo Verde, na, na tudu kau. E kela, kela ta inspira-m txeu. É sima N kanta kel múzika ki ta fla Hoje N tene feeling. É kuza ki ta pasa ku txeu joven, por exemplo. E so, é manxe paródia. Entende? É manxe paródia e, Yeah. e enfim. Então, kel múzika, kel múzika feeling la é, é a base di, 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 di noitadas, por exemplo, curtição. É kela ki. Por isso ki N faze kel, kel múzika la, Hoje N tene feeling. Nos tudu nu tene feeling. E bu konsigi na kel álbum li, si ki nu ta vive, bu konsigi traze tudu kel ki bu ta kria mesmu? Ya, ya, ya. Por acaso, Konsigi? kel ki N, kel ki N tinha mais ou menos dentu mi. Ben tudu? Ya. Inda nen, nen tudu ka ben Inda nen forsa. tudu ka ben. Sa na Nen maleta tudu ka mutu. ben, nen tudu ka ben, ya. Agora, Mas pronto, maioria ben. Kuze ki N kria traze mais ou menos. Pamodi sempre N ta pripara, N ta pripara, N ta pripara álbum dretu pa N sabe kuze ki N kre i kuze ki N ka kre, por exemplo. Ya. Ti ki N xinti más trankuilu, né? I kuze ki bu kre propi na kel-li? É mostra la nsin, bu konsigi traze videoclip di kantu di es álbum li? Ou sa ta pensa traze? Es álbum li traze 11 videoclip. Nossa, quase Yeah, tudo. 11 videoclip e maioria N faze-l na Cabo Verde. N faze 7 vídeo na Cabo Verde. Pamodi N ta sta li, N ta sta li na Cabo Verde txeu. É un terra ki N gosta. É di meu, né? É ki no di, eu no. Yeah. Kel Ta ki di curti, nos é primeru. yeah, N ta curti txeu sta li, nton N aproveita N faze. Sempre ki N ben N faze un, alvês dos, yeah. E N faze, N ka pa faze mas txeu trabadju li na Cabo Verde. So áudio ki N grava dos li, mas kel otus tudu foi mesmu na na Portugal. Willy, bu kaba ta lansa es álbum li, si ki nu ta vive primeramenti nas plataforma digital, talvez é midjor kaminhu gosi di artista lansa ses trabadju? Yeah, exatamente, pamo e CD gosi li N ka ta fla nos, pamo N ta fla, N ta fla na nha kazu, por exemplo, ami CD gosi li N ta faze, mas é pa fãs, oras ki N bai show, oras ki N bai show, por exemplo, N ta Pa das la? Yeah, pa oferece fãs. Kes Pamo ki é ka bali fãs pena mesmo. nton mas, né? Não, me acho que CD gosi li, acho que ka ta bende, N ka sabe. Mas acho que ka tene, acho que ka tene benda, se calhar pamodi gosi li argen tudo é na net. Na YouTube. E ninguém alvês ka sababa pui E CD. ninguém alvês ka sababa. Gosta li próprio CD, se calhar ka vale a pena. Gosta tudo alguém é pendrive, mas yeah, tudo alguém é baixa música na net e põe na, na pendrive ou mesmo na móvel, Bluetooth. Epá, cenas gostam de evoluir. Claro. Yeah. William, o que tem estado hoje a evolução da música cabo-verdiana em termos de artistas, não se fala completamente, a qualquer género e qualquer artista. Epá, N atxa ma, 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 ma kuza sta ta evolui e mesmu falandu na, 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 na evoluson di múzika, mesmu, mesmu mi, por exemplo, N traze diferentes stilus, N traze diferentes stilus na, na nha álbum, por exemplo, ami nha stilu é, é ka, é ka nha stilu, é stilu ki N kria nel, por exemplo, é kizomba ku funaná, né? Mas N traze afro tap, N traze dancehall, afrobeat, yeah. É uns stilos diferente, é uns stilos ki gosta di se calhar cabo-verdianos, não só cabo-verdianos, é estilo comercial, você entende? Yeah. N atxa ma, ma música sa ta evolui txeu, yeah. Willy, bo te identifica, e Simão Flávio, você ta curte mais afro-trap nos últimos tempos, ali pô canta. Yeah. Mas qual é o estilo que mais te identifica com ele? É Funaná, Kizomba? Kizomba. Kizomba? Kizomba, yeah. N kria nel, Kizomba é. N kria nel. Mesmo Funaná também, Funaná. Por acaso Funaná, nha amigo ki pon canta e N fica ta cantal sempre. E é um estilo que se calhar N conchedo nel, N conchedo nel txeu. Yeah. Tem algum feedback que tu gostava de deixava ouvintes e fãs que se tu viu nesse momento? Yeah, N ta fla-s pa es kontinua ta sigi-m i pa es, pa es prokura obi, obi nhas álbum mas i pa es mostra más próximos tanbê i pa es kontinua ta sigi-m sénpri. Certo. Pamodi ma mi di ser sénpri. Yeah. Willy, obrigado pa presença ali na estúdios, Willy. Yeah, Nu ta obrigado. agradece bu presença. Boa sorte ku es álbum Si Ki Nu Ta Vive.